Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée geutanyoe, teungku-teungku, abu sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi tanpa geutanyoe sadari, na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan aku ciptakan sesuatu, kata Allah. Andai kata Nabi Muhammad hana neupeugét lé Allah, otomatis hana donya nyoe. Meunyoe hana donya nyoe, hana asoe donya. Geutanyoe teumasok dalam asoe donya. Meunyoe hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Patéh bahasa Aceh, bahasa Arab itulah iman, percaya. Nyan baru geuboh nan nikmat iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Dudoe baru geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe geubri nikmat umu lé Allah. Maka nyang na umu hadir mandum, nyang hana umu hana geujak. Dan geuboh nikmat dua boh teuk, nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan. Maka dengan kesehatan dan kesempatan itulah kita hadir. Maka singoh tatanyong na ureuëng nyang hana geujak. Tatanyong na neujak bak dakwah bukan, geujaweueb hana. Pakon hana neujak, geujaweueb hana sehat. Sidroe teuk tatanyong na neujak, hana. Peue hana sehat? Sehat. Man pakon hana neujak? Hana keuseumpatan. Meunyoe meunan na keuseuhatan dan keuseumpatan, maka geutanyoe hadir dikeue rumoh Allah nyoe, Sama-sama dalam rangka taperingati, yaitu kekasih Allah, hari kelahirannya Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di likot nibak nyan seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutrôh dan beuneulipatgandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mulia, mudah-mudahan beumulia, yaitu gurée-gurée geutanyoe, abu-abu, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet, atau pimpinan majelis taklim. Geutanyoe taperingati Maulid Nabi nyoe Teungku, karena Maulid Nabi itamong lam rukun iman. Jadi, menyangkut dengan iman geutanyoe ureuëng Islam. Geutanyong lé ureuëng peue pasai Maulid Nabi itamong lam rukun iman. Rukun iman na nam peukara. Nyang peurtama, amantu billah wa bima qalallah. Tapatéh keu Allah dan bék neupeurayeuk efek jih. Bék neupeurayeuk efek neupeue. Hana peue. Jadi, tapatéh keu Allah dan tapatéh peue nyang geupeugah lé Allah. Itu iman kepada Allah. Yang kedua, amantu bir rasul wa bima qala rasul. Nyoe kan iman geutanyoe nyoe. Ya. Tapatéh keu Nabi dan tapatéh peue ata nyang geupeugah lé Nabi. Jinoe supaya tapatéh peue ata geupeugah lé Nabi nyan, nyang peurtama beutapatéh na Nabi lé. Meunyoe Nabi hana, kiban tapatéh haba Nabi, ya? Meunyoe meunan, nyang peurtama harus patéh na Nabi. Jadi, kiban cara tapatéh na Nabi Teungku, beutapatéh keu lahé Nabi lé. Maka ureuëng nyang beungéh keu Maulud Nabi, peue ata Maulud nyan? Maulid, arti maulid, anak yang dilahirkan. Walad, anak. Maulid, anak yang dilahirkan. Maulid Nabi artinya Nabi yang dilahirkan. Sidroe ureuëng beungéh keu Maulud, keu Maulud beungéh. Meunyoe beungéh keu Maulud sama dengan beungéh keu lahé Nabi. Keu lahé Nabi beungéh, kafé. Paléng gét dalam donya nyoe uroe lahé Nabi. Keu soe gét? Keu soe gét? Keu geutanyoe umat Nabi. Untuk Nabi Muhammad pribadi, uroe nyang paléng gét kon uroe lahé. Nyan dikeue lahé lom. Untuk Nabi, uroe nyang paléng gét adalah Isra dan Mi'raj. Pakon gét Isra dan Mi'raj? Karena Nabi neukalon Allah dengan mata ulée. Jadi, kalon Allah nyan, melihat Allah itu nikmat yang tidak bisa kita bandingkan. Maka untuk Nabi pribadi yang paling gét nyang keuh Isra dan Mi'raj. Tapi untuk umat Muhammad yang paling gét uroe lahé Nabi. Ka tahu? Itanyong lé ureuëng, Isra lahé Nabi ngon Lailatul Qadar, soe gét? Gét lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Soe ureuëng lahé Nabi, Lailatul Qadar teungku treun ureuëng na malaikat. Tanazzalul malaikatu warruh. Malam Lailatul Qadar turun malaikat. Lahé Nabi, sob langét treun malaikat. Ubena malaikat geutreun mandum budia-budia dari treun watée lahé Nabi. Ubena Iblih teungku watée lahé Nabi, hana jijak bak Nabi lahé. Maka watée lahé Nabi nyoe bahasa ureuëng Pidie hana geumoe. Hana klik bahasa kamoe. Inyoe utai klik jih. Menangis. Maka Nabi itu tidak menangis. Pakon hana menangis, hana klik Nabi, sebab hana trok Iblih. Meunyoe na Iblih teungku, watée lahé aneuk miet, trok Iblih iteugon bak pusat, iputa bak pusat. Nyang keujeuet aneuk miet watée lahé meunurot klik. Nabi tanyoe hana klik, hana jak Iblih. Ubena nabi-nabi nyang lahé mandum hana jak Iblih. Itanyoe teungku meunyoe klik, kon aneuk mantong klik, awai ma klik. Dimai Allah. Allah. Aduh. Allah. Nyan nyang na muphom agama bacut, jiteubiet Allah. Paléng-paléng jiteubiet su sigoe teuk ma. Aduh, ma. Ya, ya, aneh, ya. Geutanyoe watèe sakét, tahé mak. Padahai nyang peusakét tanyoe lakoe. Dak meudeh lakoe sampai beudeh lakoe. Tapi watèe takheun mak, mak, ya, itu bahwa tanyoe toe that ngon mak. Aduh, mak, aduh, mak, meusti beukheun lakoe ka peulông mantong. Ha? Tambah brat lagi. Allah, Allah. Ya, rupanya hikmah jih, geutanyoe teugeupeusaket lé Allah Taala, ingat keu Allah. Ya, hikmah sakét, sakét ingat keu Tuhan. Pakon udép tanyoe hana geupeuseunang sabe-sabe tanyoe lé Allah, nak ingat keu Allah. Meusti geubi udép tanyoe inoe di gampông, seuneulhok nyoe seunang mandum-mandum, rumoh limong-limong boh tingkat mandum na peugöt. Ureueng seunang mandum nyan tuwoe keu Allah. Contoh, neubloe moto, saboh moto Pajero Sport talawét nyoe kan? Ka na droeneuh nyoe? Halo? Neupeubloe rumoh-rumoh neubloe. Tabloe moto Pajero saboh. Moto baru. Ban tabuka moto nyan bèe wangi dalam. AC cukôp leubeh. Beudôh ék saboh moto ureueng peunoh lam moto keuneuk jak Banda Aceh. Iba lé supir, watèe iba lé supir, iplueng moto 130. Kok tinggai tu. Ipeudeh musik di dalam. Ipeudeh musik lam moto, tung, tung, tung. Tung, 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 tung. Nyan watèe imusu musik na ureueng meuratéb lam moto. Boh lôn haba bak kaca pion ijak, ipeuduek, itulak lé supir. Ya kan? Ma api-api boh sabah keudroe. Padahai boh sabah ikurah ngon api ulèe hai meuratéb. Leupah nyan boh sabah ngon api-api, ureueng ngon api ulèe kan karena boh sabah, karena musik. Tung, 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 tung. Pajan baru meuratéb, teurik lam ho. Guru bung mandum saboh moto. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Baru dia tu dia. Bèk jam dah. Ya kan? Bunoe 130 hana peugah tajam. Rupanya ban guru bung mandum meuratéb. Donya hana geupeugah Tuhan. Meusti donya nyoe teunang. Hana geupeugah Tuhan meuratéb. Pajan barô teuingat keu Allah, geugoyang donya nyoe. Peugah gempa, gempa. Waduh, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang hantom jak meuseujid, la ilaha illallah. Watèe tsunami, watèe tsunami pun cukup gempa. Di Banda Aceh, Teungku, nyang di binéh laôt, daerah Peunayong, keu Cina mandum. Cina, pira iplueng Cina nyang meuratéb. Watèe gempa, iplueng la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nah, watèe ka gempa tu, nyang hantom meuratéb, ni meuratéb. Ya, rupanya hikmah meunan geupeugah Tuhan, geupeugah corona Tuhan. Nak ingat keu Allah. Meuligan, ka lheueh khatan yoh masa na. Yoh lahé Nabi hana meulabô ngon darah, meusineuk darah hana. Ente lahé Nabi. Lahé aneuk nyoe na nyang gadôh lam darah. Kadang-kadang lé mak bidan, lahé ka lahé, tapi hana meuho. Geukheun bak ayah, ka peuék ié keunoe dua aneuk. Aneuk miet ka lahé, tapi hana meuho. Geupeuék ié saboh tima, geukheun lé mak bidan, bèk saboh tima, han sé, beuthat jai teubiet darah, nyoe teubiet darah batèe. Jak ateueh darah kayèe tau. Bagi-bagi cit Sanyo geupeuék. Peuék Sanyo siram-siram, meuteumé aneuk miet pih kaca kuah lé. Ente lahé tanyoe. Ente lahé Nabi Muhammad hana meulabô ngon darah. Rupanya bak geucok bèe wangi luar biasa. Malam nyan ku, "Wa qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Rupanya datang kebenaran menghancurkan kebatilan. Apui nyang jiseumah lé kafé Quraisy meuploh ribèe thon hantom peureunah lôn, tapi malam nyan plup lôn tiba-tiba apui nyang jiseumah lé kafé Quraisy. Teuhah babah kafé Quraisy, pakon lôn apui tiba-tiba, rupanya lahé Nabi. Na krueng saboh hana ie, Teungku, barokon hantom na ie, tapi malam nyan meupunoh ie dalam. Na krueng saboh teuk nyang hantom peureunah tho ie, malam nyan ka tho. Meubalek suasana. Nyan keuh Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Geubalek suasana nyang leubeh gét, ya Allah. Nyan meutukang ngon wab lahé Nabi. Ka, rupanya teungoh geumat-mat lé Asia Nabi tanyoe. Malaikat cukup jai teungku. Geucok lé malaikat Nabi tanyoe, geuteugom lé malaikat. Karena malaikat geutreun malam nyan. Geumat Nabi tanyoe lé malaikat. Ho geuba Nabi tanyoe? Geupeuék u angkasa. Ya, geupeuék lam angén geudeh watèe. Keupeue? Geujak peugah peungumuman bak cicém. Cicém, Muhammad ka lahé. Muhammad ka lahé. Rupanya ubena cicém nyang na di angkasa, ibalek-balek, jikupuk-kupuk sayeuep nyoe basa nyoe cukup seunang. Inilah janji Tuhan. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Geutanyong lé ureueng, "Teungku, rahmat nyan keu soe mantong?" "Sekalian alam." Meunyoe keu sekalian alam, keu sidom na rahmat lahé Nabi? Keu sidom na rahmat lahé Nabi? Na. Pakon? Geupeugah peuraturan watèe lahé Nabi. Barokon sidom-sidom nilainya, tapi watèe lahé Nabi na peuraturan lam kitab. Hanjeuet toh iek bak tanoh nyang crah. Bak tanoh nyang beukah han geubi toh iek. Pakon hanjeuet toh iek? Di dalam na sidom, trok bak sidom geujaga lé na. Ya, nyan droe-droe neutoh iek, bèk nyoe ban na umpung sidom bung. Ha, nyoe sidom saboh batalion. Ikot lé komandan sidom, pasukan ngungsi tsunami. Ikot lé sidom tu, tsunami nyan cung sekali. Trok bak sidom. Keu binatang na rahmat na. Ureueng jih masa jahiliyah, masa jahiliyah bayeue awak jahiliyah ikalon unta tu. Unta, unta teumbon. Ikalon lé awak jahiliyah ngon unta nyan pha tapanggang mangat. Tapanggang pha mangat. Ibeudôh icok ju sikin bu, icok parang ikoh pha siblah. Siblah ikoh pha, ipuwoe ju. Unta tinggai lhèe boh pha nyan. Sehingga rubah unta nyan lam padang pasir maté keudroe. Nyan bah. Rupanya watèe lahé Nabi nyang jilé lagèe nyan. Trok bak binatang geuyue sayang. Meunyoe peureulèe sie, sie beugöt. Ya, maka peurunoe cara seumeusi, ta sikin beutajam. Ha, supaya keupeue beutajam sikin, bèk jimeurasa lé binatang. Bèk lagèe jahiliyah, dulu ngon lagèe joi, pong, tajam, tak trép maté tu. Ha, tapi karena tanyoe tajam sikin, brah, siat ka habéh umu. Bèk milanya. Alèh nyan trok bak asa sikin, han geubi asa sikin, dia deungon sia kaméng, bu ikeue kaméng ka asa sikin. Cini, cini, tamat di takru-kru lé bulèe, lé kaméng. Nyan, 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 mantong, bu ka jantongan kaméng. Nyan teusiksa tu, han maté. Itanyoe cok beudé lipat-lipat dalam nyoe, cok beudé tung timbak, sigoe timbak goh hana teusiksa, tapi nyang sakét bu icok ikeue lé, beutôi dia nu kuak lé beutôi, teh teh pung lé. Wah, itanyoe timbak lé teh teh mantong bu karap teh itu. Dak meutimba hana masalah. Ya, ya? Ya, meunyoe meunan itu rahmat kepada binatang. Maka Nabi Muhammad geucok lé malaikat geuba u angkasa. Alèh nyan ho geuba lom Nabi Muhammad. Undang ka ureueng tajak. Di dalam kitab An-Nawadir, lam kitab An-Nawadir geujelaskan Nabi Isa niku malam geuteubiet teungoh malam, malam nisfu. Geujak Nabi Isa teungoh geujak-jak lam seupôt-seupôt that, meusentée hana, karena watèe nyan golom na listrik, golom na sentée. Ka lagèe tanyoe lawét nyoe hana listrik, na sentée. Kamoe agam teuh jak gulée lhèe boh sentée. Hai bak kèh na sentée tu kan. Inoe petai kun kèh pun cantik. Ah, inan pih na sentée. Alèh nyan ni tanyoe bak HP nyan pih na sentée. Gila aku ni pun sentée. Kulom tanyoe agam na sentée droe tu kamoe. Sentée ulèe nyan. Masa Nabi Isa hana sentée. Nabi Isa geujak lam seupôt kan. Rupanya geukalon ateueh bukét, geukalon ateueh bukét na cahya bulat. Bulat raya cahya. Nyoe basa nyoe ka ubé mimbar jih raya. Putéh cukup lagak. Neubeudôh Nabi Isa neuék ateueh bukét nyan. Watée neuék bak katoe geukalon, rupanya aneuk batée. Aneuk batée raya. Teungoh geukalon-kalon nyan lé Nabi Isa, Allah geutanyong bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, adakah engkau ta'ajub? Adakah engkau heran? Heran, ya Allah, ta'ajub, ya Allah. Hantom lôn kalon dubnoe batée lagak that, ya Allah. Neukheun lé Allah Taala, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh ta'ajub? Peureulée, ya Allah. Ci kalon lom ateueh batée nyan. Geupandang ateueh batée nyan, watée geupandang, buang beukah teuplah dua batée. Watée teuplah dua batée nyan, lam batée nyan teungku na ureuëng sidroe. Na ureuëng lam batée wée ka. Nyang keujeuet droe-droe nyang hana buet di uroe neucok parang neuplah batée. Rupanya watée teuplah batée nyan na ureuëng, ureuëng nyan geumat tungkat. Bak jaroe uneuen gobnyan na tungkat, bak jaroe wie na boh anggô. Nabi Isa geutanyong bak ureuëng nyan. Geubri saleuem, "Assalamualaikum." Jaweueb saleuem, "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal hunak? Apa yang Anda kerjakan di sana?" Peue tapeugah droeneuh nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat bak Allah. Ibadat nyoe. Geutanyong lé Nabi Isa, "Droeneuh lam aneuk batée, pat neuteupeue uroe, peue pat neuteupeue malam?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Watée uroe cahya mata uroe teumbôs lam batée nyoe peungeuh dalam, tanda uroe. Watée malam seupôt, tanda ka malam." Nyang keujeuet cahya bisa menembus batu. Nyang keujeuet ureuëng sibok-sibok keu batée incin ureuëng nyan hana preh teuntée, ka jeuet cok batu. Maka nyoe teumbôh nyoe gét, kan? Rupanya nunggu, geutanyong lom lé Nabi Isa, "Ma ta'kul, apa yang Anda makan?" Peue tapajoh droeneuh nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat lôn nyoe, Allah hinoe geupeuteubiet makanan. Uroe nyoe, nyoe detik nyoe, boh anggô nyoe makanan lôn. Dan setiap saat Allah geutuka-tuka, singoh geupeuteubiet laén lom, singoh laén lom, laén, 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 sampai laén. Ma tasyrub, apa yang Anda minum?" Bak tungkat nyoe juga iteubiet ie. Hinoe macam ie geuteubiet lé Allah, susu macam dum iteubiet bak tungkat nyoe. Masya Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezeki ditanggung oleh Allah. Binatang ditanggung rezeki leubeh lom manusia. Binatang meusigoe hana seumayang, pulang tanyoe na seumayang sigoe udeb sigoe beudak. Ditanggung rezeki. Meunyoe meunan rezeki geutanyoe geubri lé Allah, teungku, kon ngon keureuja teuh. Hana payah keureuja, geubri rezeki Tuhan. Teuma pakon na keureuja? Keu seubab. Tapi beuneuteupeu rezeki ka geutanggong Tuhan, na nyang hana payah keureuja na rezeki. Mungken, mungken. Cit kalon sidroe ureuëng na aneuk bubeuet. Aneuk ban lahé barô 2 buleuen, geucok geuba bak rumoh gob. Watée trok bak rumoh meunan, rhot bak rumoh Abu Said geuba. Pak Said Abbas, "Oh, ma, pajan na, pajan ka lahé?" "Ka 2 buleuen, Abu Said." "Oh, alhamdulillah. Agam inan?" "Agam, Abu Said." Lakée jih dak awak gét, gét geuculok, geuculok péng lam jaroe, lam kantong, geucok péng 100 ribée geupeureuga. Rupanya na saudara lagée nyan meulhèe droe teuk, 50 sapoe, 50. Geukheun lé mak, "Bèk, bèk, bèk, bila di mak, nunjuk, nunjuk." Ya kan? Ha, watée woe ban geupeuriksa péng, 300 ribée. Na keureuja aneuk nyan? Hana. Tapi pakon le péng jih ngon péng mak? Mak jih uroe nyan siuroe meu-50 ribée hana meureumpok, tapi aneuk nyan 300 meureumpok. Hana payah keureuja, rezeki ka geutanggong lé Tuhan. Malah mak-mak i pajoh, jak pajoh miso lom ngon péng aneuk. Nyan, nyan meunan rezeki buet Tuhan. Cuman nyang takeureuja nyoe seubab. Seubab sagai, bukan seubab Tuhan, awak nyan. Tapi beuneuteupeu rezeki tanyoe, adak kon meunan pih teutap rezeki tanyoe buet Allah Taala. Han tahah babah, ibuka babah igob, iculok. Lam babah jipasoe lé gob, nyoe ka rezeki. Ya, meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia.